Aquí tenemos el análisis de gases de un motor de un Renault Duster que tiene el cilindro 1 fallando porque la bobina está en mal estado. Pero hay que tener en cuenta los parámetros que tenemos en los hidrocarburos y el monóxido cuando es una falla encendido por chispa, ¿no? En este caso por una bobina dañada. Tanto hidrocarburos como monóxido de carbono en ambas condiciones de revoluciones están muy altos. Ahora, cuando un cilindro no trabaja porque le falta inyección, yo he visto que sale aprobatorio aquí, valores de HC y CO bastante bajos, pero sí, con respecto al oxígeno, sí me delata el exceso de oxígeno. Entonces hay que tener en cuenta ello. Por ejemplo, aquí tengo un análisis de gases a un vehículo que tenía un problema de misfire, pero por falta de inyección. ¿Ya? Hicimos una prueba, desconectamos un inyector y verificamos cómo se comporta el análisis de gases cuando le faltaba inyección a un cilindro. Y vemos que aprueba, pero la clave aquí está en el oxígeno. Porque ese cilindro al no trabajar prácticamente tiene exceso de oxígeno y todo esto se está manifestando aquí. Más allá que, por ejemplo, aquí vemos prácticamente el CO es cero, los hidrocarburos muy bajos, me aprueba el equipo, pero esto es con un motor, con un cilindro fallando por falta de inyección. Lo anterior es cuando falla por chispa.